Hola a todos amigos, bienvenidos al canal. Esto es American Truck Simulator. Y bueno, estoy en un nuevo mapa. Este es el mapa que se llama Mario. Es un mapa bastante grande, como pueden ver. Es gigantesco el mapa. Muy grande, y bueno, para explorarlo eso va a tardar muchísimos días. Es grandísimo, pero bueno, estoy llevando un cargo que pesa 44.500 libras. Y el recorrido es bastante largo, de 22 horas con 3 minutos. Pero bueno, estoy acá en Island. Estoy hasta aquí en Island. Es como una isla, creo. Y bueno, vamos para acá, para esta zona. No sé cómo se pronuncia ese nombre. Es como Slackvik, algo así. Y bueno, vamos para allá. Vamos a agarrar un barco acá en este punto, así es que eso nos va a llevar directo para allá. Vamos a pegar nuestra carga y vamos a darle, porque vamos muy lejos. Vamos madera. Llevo las luces prendidas a esta hora. Qué cantidad de tráfico hay acá, y creo que tengo que ir para la izquierda ahorita. A ver si me dejan pasar. Vale, ya pasaron todos, ahora nos vamos. Y viene un enorme camión que creo que es un Peterbilt. A ver si no le paso pegando, vamos a ver. Le pasé un poco cerca. Pueden ver ahí, hay mucha nieve acá todo alrededor. Las montañas tienen mucha nieve. Por eso es que se llama Iceland, porque bueno, hay hielo en todos lados. Y pues la verdad es bastante parecido a la ciudad de Iceland. No estoy seguro si Iceland es una ciudad, una clase de isla, o es... Bueno, no estoy seguro, solo sé que es bastante gigante y hay mucho hielo ahí. A ver, vamos a pasar acá por este círculo, a ver si no nos chocamos acá. Vámonos, si no, no nos dejan pasar. Ahora sí le vamos a dar velocidad a esto. Ya salimos, creo, de la ciudad. Estamos entrando a la carretera. Creo que aquí se termina, hay que pasarse a la izquierda. Esto es Iceland, ¿se imaginan cómo estará de fría esa agua? ¡Oh! Me pasé llevando el letrero. Tengo que concentrarme. A ver, vamos para la izquierda.
esa agua se ve súper fría, Como me rebasó, vale que no venía ningún carro ahí por el otro carril. Y ahí venía la policía ahí cerca. Qué suerte tuvo. Vamos, apúrate. Vamos a tener que pasarle ahora. El que nos pasó, ahora le pasamos a él. Creo que voy muy rápido acá, digo, vamos a bajar un poco la velocidad. Hay mucha curva aquí. Vienen unas curvas muy peligrosas. Ya las vi en el GPS. Vamos a tener que ir concentrados. Pero este bus va demasiado lento, creo que vamos a tener que rebasarlo. A ver. Es que estas curvas están bastante peligrosas. Se ve acá como que ha caído una cantidad de nieve increíble. Ahora sí creo que le vamos a dar un poco más de velocidad. Ya pasamos las curvas peligrosas ahí. Hasta el bus nos dejó perdidos. A ver, ahora que podemos ir a 90 aquí. Ahora sí le vamos a dar velocidad. A ver si no damos vuelta por ahí.
Ese motor que tiene este camión me gusta, es un Caterpillar de creo que 650 caballos de fuerza y me gusta el sonido. Suena bastante fuerte. Creo que ya podemos ir prendiendo nuestras luces. Desafortunadamente, no sé, por alguna razón no puedo ponerle accesorios acá al juego. Cuando trato de ponerle accesorios quiero decir, al camión, me saca el juego, no estoy seguro por qué, tal vez no sea compatible, no sé, los accesorios o algo con el mapa. Si es que, pero bueno, por lo menos me gusta cómo se ve así, sin accesorios, sin nada, pues se ve bien como sea. Estos puentes acá son bastante peligrosos. Una mala maniobra y vamos para el agua derecho, así es que quiere mucho cuidado acá. Vamos a ir frenando, vamos a hacer un giro a la derecha acá. A ver si no viene carro, no viene nadie, así es que vámonos. Hay algo que no he visto acá y son gasolinas. Ah, perdón, gasolineras. No he visto una sola. Bueno, por acá en lo que es en la calle. Qué bueno que traje el tanque lleno. Si no, nos hubiésemos visto en graves problemas. Aunque aún falta mucho de recorrido. Faltan 19 horas casi. Bueno, 19 y media hora. Si es que falta mucho. Esperemos que haya gasolineras más adelante. Ese camión que viene allá está tratando de pasarme, pero no se atreve porque es una zona bastante peligrosa acá. Hay mucha curva. Oh, al fin veo una gasolinera por acá, pero vamos bien como sea. No sé, tal vez creo que voy a pasar a la gasolinera. No voy a hacer que más adelante no haya más gasolineras y ahí pues sí vamos a estar en problemas. A ver, vamos a detenernos aquí. Ok, vamos a apagar nuestro motor.
Pues sí, eché 88 galones de diésel, así es que sí, faltaba bastante. Creo que tengo un tanque de 300 galones. Vámonos ya para... Vamos de nuevo porque falta mucho. Y más curvas, así es que vamos a ir bajándole a la velocidad. Estas curvas sí que están peligrosas. Oh, creo que voy muy rápido acá. A ver, vamos a detenernos un poco para revisar el mapa. ¿Cuánto nos falta para llegar? Estamos apenas a la mitad de camino, así es que falta mucho para llegar aún. Vamos a darle un poco de velocidad acá, no hay tanta curva, así es que vamos a dar velocidad para avanzar más rápido.
Ahora sí creo que ya casi vamos a llegar. Ya puedo ver lo que es ahí el puerto, como donde vamos a embarcar para cruzar al siguiente destino. Así que agarré mucha velocidad, estoy yendo a 80. A ver, este trailer va bastante lento, este camión que va adelante, vamos a pasar. Oh, oh no, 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 mala idea, mala idea. Wow. Ok, esa fue mala idea. Vale que logré esquivar al policía, sí le pegué un pequeño rozón al camión, pero el policía lo logré librar. Viene una cantidad de curvas increíble, oh Dios mío. Esas curvas sí que van a estar muy muy peligrosas, se ven muy peligrosas. Unas cabañitas acá, se ve muy bonito el paisaje. Bueno, todo se ve blanco alrededor, pero me gusta cómo se mira. Vamos a ir en velocidad 5 a ver si no pierdo tracción por ahí. Esta curva acá está bastante encerrada, Ya perdí tracción. Vamos a regresar a 4. Bueno, a 3 alta. Híjole, ese sí que lleva prisa. Me pasó y en una curva. Allá se ve el pueblo donde acabamos de pasar.
Ahora sí ya pasamos la subida. Ahora vamos para abajo. Creo que para abajo es mucho más peligroso. A otro pueblo, creo que aquí es creo que ya llegamos al puerto donde vamos a embarcarnos, si es acá. Está bonito este pueblo, Muy bien, entonces ya estamos llegando. Hemos llegado, ahí está el barco. Está ahí, ese barco es donde nos vamos a... Ese es nuestro destino. Creo que tengo que ir a la izquierda. Vamos a ver, por acá no se ve que hay espacio en la derecha. Tiene que ser acá. Va lleno este barco ya, Pero bueno, dejaré el video acá, amigos. Si te ha gustado, dale like. Y si no te has suscrito a mi canal, suscríbete para que no te pierdas mis nuevos videos. Y bueno, gracias por ver. Nos veremos hasta la próxima. Chao.